Trenowałem na ten moment całe swoje życie. Spokojnie, dam sobie radę. Na co trenowałeś? Jak to na co? No na przebicie tego balona, a na co innego? Jakiego balona? Ja tam nie widzę żadnych balonów na horyzoncie. Wyluzuj, ziomek. Jakiego balona? No na tego, który właśnie nadlatuje w naszą stronę? O, świetnie, że jesteś. Widzisz tam tego balona, który jest coraz bliżej nas? Nie wiem, czy to bierze, albo jeszcze go mniej, ja to nic nie widzę. Nara, frajerzy. O nie. Czy wy zdajecie sobie sprawę, co właśnie narobiliśmy? Nie jestem pewien. Nie szkoli mnie taką sytuację. From the right side, the should I find monsters in the sky? Just lying there.